Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tetamu Allah, para pecinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Amin. Ada yang baru balik dari belayar, ada yang barukan belayar, dan ada yang baru umrah. Semuanya basically ada yang baru lepas musafir dan ada yang baru balik musafir. Di alhamdulillah ala kulli hal, kita semua berkumpul lagi pada malam ini. Kuat ekonya. Kuat ekonya. Kuat ekonya. Hello. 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 Okey. Jadi insya-Allah malam ini siri ketiga tentang Nabi Musa dan juga Firaun. InsyaAllah kita ni cuba habiskan malam ini, kalau dah habis bersambung pada minggu hadapan. Ala kulli hal, alhamdulillah, segala puji bagi Allah, salawat serta salam ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Ramadan. Berapa hari lagi Ramadan? 68 hari. 68 hari lagi kan Ramadan. Jadi yang kita yang belum mengqada puasanya, qadalah. Dan juga bagi kaum hawa, jangan dilambat-lambatkan. Selagi mana ada hutang berpuasa tu, maka qadalah ia secepatnya. Mudah-mudahan kita ni semua hampir dengan Ramadan yang akan datang. Amin, Allahumma amin. Jadi kita mulakan pada malam ini. Malam ini, minggu lepas kita ni baca surah apa? Surah apa? Surah apa Hamzah? Surah Baqarah. Minggu lepas surah apa? Surah Syu'ara. Qasas. Aywa, ngam. Suratul Qasas. Jadi pada hari ini kita ni akan baca surah Syu'ara. Jadi bis kita buka awal surah Syu'ara ayat yang ayat ke-15 insya-Allah. Syekh Qayyum, la samahtum ya'tini mushaf. Bis kita buka surah Syu'ara ayat ke-15. Start insya-Allah kita ni akan baca surah Syu'ara ayat ke-15. Jazakallah khair. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah ya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Allah Allah Rabbuna Allah, Allah Allah wa nashkurullah, Allah Allah Rabbuna Allah, Allah Allah wa nashkurullah, Allah Allah Rabbuna Allah, Allah Allah wa nashkurullah wa nahmadullah wa na'budullah wa nastaghfirullah wa natubu ila Allah, Allah Allah Rabbuna Allah, Allah Allah wa nashkurullah, Allah Allah Rabbuna Allah, Allah Allah wa nashkurullah.
Mari sama-sama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ya الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال إكرام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام لا إله إلا الله لا Muhammadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah. Jadi kita buka surah Syuara ayat ke-15 insya-Allah kita baca sama-sama sehingga ayat ke-30. Jadi kita baca malam ini 30 ayat daripada surah Syuara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين قال فعلتها إذا وأنا من الضالين وفررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل قال فرعون وما رب العالمين قال رب السماوات
حوله ألا تستمعون قال ربكم ورب آبائكم الأولين قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون قال لئن اتخذت إلها غيري ولأجعلنك من المسجونين قال أولو جئتك بشيء مبين صدق الله العظيم. Para tamu Allah Azza wa Jal, ni yang apa yang seronoknya nanti bila mana masuk bulan Ramadan, kita akan membaca, dibagikan selalunya satu juz ataupun beberapa juz untuk khatam Quran, program macam tu. Yang syuknya sekarang ni, yang nanti ni bila mana masuk Ramadan, kita bila mana membaca, kadang-kadang kita ni kan membaca untuk satu juz mengalih, terasa letihnya apa. Tiba-tiba kita ni datang, nama contohnya Sulaiman, kita ni tahu tentang Nabi Sulaiman. Jadi kita ni baca walaupun dah faham ayat tu, tapi kadang-kadang kita ni baca pasal kita ni hadir kuliah, kita ni tahu macam mana perjalanan Nabi Sulaiman itu. Ada yang setengah dia tu kita ni tahu apa yang diceritakan oleh Quranul Karim. Jadi bila mana kita ni baca, kita ni makin jatuh cinta dan makin jatuh cinta. Dan ini bila mana masuk Syu'ara nanti kita akan tahu. Dia bagi surah Syu'ara, artinya ini tentang kisah Nabi Yusuf. Apa ia punya kelebihan? Kelebihannya, selalunya bila mana diberikan juz-juz untuk khatam Quran Ramadan, kita ni akan memilih mana? Kita ni favorite, kita ni antara juz 1 sehingga juz 2, dan juga juz 22 sampai 23, satu juz 29 sampai 30. Juz 1 sampai juz 2 pasal dia sanang. Juz 22 sampai 23 pasal ada Yasin. Juz 29 sampai 30 pasal ada surah Wadduha. Now, masuk Ramadan nanti kita akan milih. Aku tahu yang kisah ni banyak tentang kisah Nabi-Nabi, aku mau baca ni. Once kita ni baca, wallahil azim, kita cuba praktikkan di rumah, kita bukalah apa saja, kita baca yang sudah kita ni belajar ni. Contohnya yang minggu lepas tentang Nabi Musa dan Fir'aun yang sedikit. Kita buka suratul Qasas, akan terasa ruh mukjizat Quranul Karim itu masuk ke hati kita ni. Satu yang pentingnya dalam kuliah ni para tamu Allah, kita ni hadir kuliah agama membaca tentang kisah Nabi-Nabi berlandaskan nas-nas yang sahih ikut Quranul Karim, kita ni akan jatuh cinta kepada Quran. Now, kalau kita ni berada di belakang semasa Ramadan, berada di Mekah dan berada di belakang Syekh Sudais, satu doa yang orang akan mengaminkan secara kuat-kuat ialah apa? Allahumma ja'alna min ahlil Quran. Ya Allah, jadikanlah kami orang-orang yang tentang ahli Quran, orang yang mahir tentang Quranul Karim. Ni satu Mekah kan dekat amin, amin, amin. Kenapa? Kita lihat budaya di sana, Quran dia pandai lepas daripada tangan. Dan kita ni yang umrah, Quran ni satu kewajipan untuk berada di beg kita ni. Tengok macam mana orang-orang suka kepada Quranul Karim. Jadi motifnya di antara kuliah kita ni adalah untuk suka kepada Quran dan juga kita ni sayang kepada Quranul Karim. Okay, jadinya minggu lepas kita ni berhenti pada mana? Mana para beliau? Mana Maulana berhenti pada? Mana Hamzah? Berhenti di? Ma'un? Tongkat. Okey. Jadi minggu lepas saya berhenti bila mana Allah Azza wa Jal menyuruh Nabi Musa ni mencuba melemparkan tongkatnya. Yang pertamanya, mukjizat pertama, melontarkan tongkatnya dan tongkat ini menjadi ular. Yang kedua mukjizatnya apa? Apa mukjizatnya? Tangan dimasukkan ke dalam apa namanya ni? Di tengah-tengah ni dan keluar menjadi putih. Jadi bila mana Nabi Musa AS sudah percaya tentang ini, maka Nabi Musa pun datanglah kepada pada Fir'aun. Ni suratul Syu'ara ayat ke-17. Ayat ke-17 katakan apa? An arsil ma'ana bani Israel.
Nabi Musa sudah berjumpa dengan Fir'aun, maka kata Nabi Musa, wahai Fir'aun, an arsil ma'ana Bani Israel, lepaskanlah Bani Israel itu bersama kami, kata Nabi Musa AS. Motif Nabi Musa, ia mahu membebaskan Fir'aun ini, mahu membebaskan Bani Israel daripada kezaliman Fir'aun. Boleh sahaja Nabi Musa menyuruh Fir'aun ini untuk beriman kepada Allah, tapi motifnya yang pertama ialah supaya Bani Israel ini dilepaskan kepadanya dan jangan dizalimi orang-orang Bani Israel. Tengok macam mana zalimnya Fir'aun ketika itu, ia benci benar kepada Bani Israel. Satu apa kata Fir'aun dalam ayat yang ke-18, qala alam nurabbika fina walida wa labitha fina min umrika sinin. Wahai Nabi Musa, katanya, sekali boleh baca ia punya terjemahan, kata, ia mengungkit pada masa yang lepas. Musa katanya, bukankah dulu aku yang menjagamu wahai Musa? Bukankah kami telah mengasuhmu di antara keluarga kami? Jadi Fir'aun mengungkit masa yang lepas. Katanya, wahai Musa, katanya, dulu masa kau damit, kata orang Brunei contohnya, masa kau damit kami yang menjaga kamu wahai Musa. Tapi sekarang kenapa kamu ingkar kepada kami? Kenapa engkau berbuat macam ni sedangkan aku mengajarmu untuk menyembah siapa? Menyembah Fir'aun. Sekarang engkau besar wahai Musa, engkau datang kepada kami dalam ayat 19, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, dan kamu telah berbuat sesuatu perbuatan yang telah kamu lakukan itu dan kamu termasuk golongan orang-orang yang tidak membalas guna. Ia katanya, contohnya, wahai Musa, katanya, dulu masa kau damit kami yang menjaga kamu. Sudah kau besar, kenapa engkau ingkar macam ni? Sepatutnya engkau membalas jasa kami. Maka dalam ayat ke-20 apa kata Musa? Musa membalas, kita boleh baca ia punya tafsiran. Berkata Musa, aku telah melakukannya sedang aku di waktu itu termasuk orang-orang yang khilaf. Kata Musa AS, wahai Fir'aun, katanya, betul, dulu aku di bawah jagaanmu, tetapi sekarang aku adalah seorang yang sudah mukallaf, yang berakal. Dan dulu engkau hendak ungkit macam mana engkau telah menjagaku ketika aku kecil. Dan sekarang katanya, apa yang engkau fikirkan di antara engkau menjaga aku, kebaikan engkau menjaga aku dibandingkan dengan kezalimanmu kepada Bani Israel, lebih besar kezalimanmu kepada Bani Israel daripada engkau membangunkan aku, katanya, untuk menjaga aku ketika aku masih damit. Maka apa katanya, dia pun menceritakan kepada Fir'aun, wahai Fir'aun, ketahuilah bila mana aku lari daripada engkau kerana aku ketakutan. Kenapa ia takut? Dia membunuh orang Bani Israel. Bila mana aku ketakutan lari daripadamu, Allah telah mengirimkan aku ilmu dan menjadikan aku seorang Nabi. Bila ia tahu menjadi Nabi, bila mana disuruh oleh Allah Azza wa Jalla melemparkan ia punya tongkat dan juga masukkan kepada tangannya. Dan di sini para tamu Allah Azza wa Jalla, Fir'aun pun mengatakan, kata Fir'aun, qala Fir'aunu wa ma rabbul alamin. Wahai Musa, katanya, siapakah Tuhanmu yang semesta alam yang kau katakan? Siapa Tuhan yang engkau katakan saya seorang yang semesta alam yang terlalu hebat, katanya? Maka Nabi Musa AS mengatakan, dialah Tuhan langit dan bumi dalam ayat ke-24. Dan juga ayat ke-25, Fir'aun ketika itu sudah takut. Ia pun memberitahu kepada menteri-menteri yang berada sekeliling ini, wahai menteriku, katanya, wahai orang-orangku. Dalam ayat ke-25, apakah kamu tidak mendengarkan apa yang kata Fir'aun? Sekali apa katanya, kata Nabi Fir'aun, kata Nabi Musa kepada Fir'aun, wahai Fir'aun, engkau telah mendustakan Nabi-Nabi yang terdahulu dan sekarang engkau mengaku menjadi Tuhan. Ketahuilah, engkau seorang yang syirik. Dan di sini Fir'aun yang sudah ketakutan, ia mengetahui Nabi Musa mempunyai sesuatu yang hebat. Maka apa kata Fir'aun? Wahai Fir'aun, katanya, wahai Musa, kalau sekiranya engkau masih lagi mahu berkeras dengan agamamu ini, wahai Musa, aku akan masukkan engkau ke dalam penjara, wahai Musa. Maka Fir'aun dengan marahnya memberitahu kepada Musa, wahai Musa, sekiranya engkau masih berkeras dengan peganganmu ini, aku akan masukkan engkau ke dalam penjara. Ni dalam ayat yang ke-29. Dan ketika inilah para tamu Allah, Nabi Musa merasakan ketakutan. Dan disambung, ni kita ingat yang minggu lepas kita ni belajar surah Al-Qasas. Tengok macam mana hebatnya Allah, yang menceritakan tentang Nabi Musa. Dalam Quranul Karim, cerita yang terpaling banyak cerita tentang Nabi apa? Nabi Musa. Adakah Nabi Musa atau Nabi Yusuf? Musa. Yang terpaling banyak di antaranya ialah Nabi Musa dan juga Nabi Yusuf alaihissalam. Jadinya, ni kita minggu lepas kita belajar tentang suratul Qasas. Satu, kita sambung suratul Syu'ara. Allah pindah lagi terus ia punya ayatnya ni ke dalam surah mana para tamu Allah Azza wa Jal. Allah sambung ceritanya dalam surah Taha. Jadi kita akan lihat kenapa Allah pindah-pindahkan
pada surah Syu'ara ni ada kisahnya tetapi ia pendek. Detailnya dalam surah Taha selepas itu, kita ni akan cakapkan kenapa Allah lakukan macam ni dan kenapa Jibril alaihissalam menyuruh Nabi Muhammad SAW. Ingat, di dalam ilmu tafsir kan yang pernah terjadi di Australia ketika mana berada di Melbourne dulu, katanya Nazif katanya your Prophet Muhammad is very rude. He's very rude katanya. I said, why so? Kenapa pula Nabi Muhammad itu seorang yang rude, yang kira kurang ajar? Katanya, ni yang Jews kan, yang kami katakan kami dalam sekelas ada 5 orang. I was the only Muslim. The second one is Jews. The third one Buddhist. Yang keempat atheist. Dan yang kelima ni Christian. Jadinya yang Jews ni katakan, Nazif katanya, your Prophet Muhammad, he's very rude. Why so? I said, kenapa? Katanya, all the revelations, semua wahyu-wahyu yang diturunkan kena turunkan mengikut aturannya. But why did he katanya, ia menukar-nukar ayat-ayat ini dan surah-surah ini mengikut urutannya sendiri. Kan wahyu paling pertama turun apa? Adakah surah Fatihah? Suratul Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Itu ayat yang pertama. Tapi kenapa indah Suratul Alaq yang pertama? Ni para mufassirin bercanggah pendapat. Yang mengaturkan siapa? Yang mengaturkan dalam ilmu tafsir, dan contohnya kitab Ibn Sattar mengatakan, Syekh Ibn Sattar adalah Jibril alaihissalam bila mana memberikan wahyu kepada Nabi Muhammad, kata Jibril, wahai Muhammad, susunlah ayat ini pada surah ini, susunlah ayat ini pada surah ini. Jadi bukannya Nabi Muhammad yang menyusun, tapi Jibril alaihissalam yang memerintahkan kepada Nabi Muhammad SAW untuk menyusun. Logiknya, kalau daripada Jibril alaihissalam ada satu ayat yang selalu anda baca ketika imam, la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Apa maksudnya? Sesungguhnya para malaikah, mereka ni tidak pernah berbuat maksiat dan apa sahaja suruhan Allah mereka ikutkan dan tidak pernah ingkari. Logiknya, kalau datang daripada Jibril, artinya datang daripada siapa? Datang daripada Allah Azza wa Jalla. Jadinya Jibril yang menyusun tapi mengikut kehendak Allah Azza wa Jalla. Jadinya di sini para tamu Allah, kita dia akan lihat kenapa dalam kisah Nabi Musa daripada suratul Qasas pindah kepada suratul Syu'ara, dan pindah lagi kepada surah Taha. Surah Taha kalau kita akan baca dalam ayat yang bermula ayat ke-60 ataupun 62. Jadi bila mana sudah Firaun panas hati dengan Musa, maka apa kata Nabi Musa? Wahai Firaun, katanya, kalau begitu aku tunjukkan kepadamu aku mempunyai mukjizat. Maka kata Firaun, kita ingat Nabi Musa minggu lepas ia minta ditemani oleh siapa? Saudaranya Nabi Harun alaihi salam. Nabi Harun alaihi salam. Dan kita ni belajar minggu lepas, Allah katakan Allah telah lancarkan lidahnya Nabi Musa alaihi salam. Kenapa ada Nabi Harun? Ni ia punya signifikan. Sedangkan Nabi Harun ketika itu tidak pernah cakap apa-apa. Nabi Musa semua yang bercakap, yang buat mukjizat, tetapi ada fungsinya Nabi Harun alaihi salam. Jadi Nabi Musa berkatakan, wahai Fir'aun, katanya, kalau begitu aku mahu tunjukkan kepadamu satu mukjizat yang Allah berikan kepadaku yang membuktikan bahawa aku adalah seorang rasul dan seorang nabi. Maka dalam ayat yang ke-63 Fir'aun katakan apa? Ia ingat, semua ni adalah menterinya. Qalu in hadhani lasahiran. Sesungguhnya mereka berdua ini adalah ahli sihir. Firaun sudah mengetahui bahawa Nabi Musa akan membuat sesuatu yang di luar adat. Apa di luar adat tadi? Sesuatu magic yang paling mudahnya. Maka apa yang Firaun katakan? Baiklah Musa, katanya, kita tetapkan satu masa dan di sana marilah kita ni kirakan berlawan. Dan di dalam tafsir Ibn Katsir mengatakan Firaun telah memilih waktu duha. Ketika waktu duha. Dan tengok macam mana takutnya Firaun ketika tu. Ia pun memanggil semua ketika tu apa yang famous? Ahli-ahli sihir. Dikatakan dalam tafsir Ibn Katsir, waktu zaman Nabi Musa AS, ahli sihir mencecah ribuan. Dalam tafsir Ibn Katsir. Jadi dipanggillah semua ahli sihir di dalam Mesir ini, dikumpulkan pada waktu duha. Kemudian kata Firaun kepada ahli sihir ini, sekiranya kamu dapat mengalahkan Musa ni, maka aku akan berikan kamu satu hadiah yang besar. Maka kata ahli sihir, adakah betul, katanya, wahai Firaun, bila mana kami menang, sesungguhnya engkau akan memberikan kami hadiah. Maka kata Firaun, betul, katanya. Ni dorang sudah
overconfident yang dorang ni boleh mengalahkan Musa alaihissalam. Sekali datanglah pada waktu duha, bila waktu duha pada waktu pagi, ribuan ahli sihir datang dan Nabi Musa bertemu dengan Nabi Harun 2 orang. Jadinya di sini para tamu Allah Azza wa Jalla, apa yang berlaku? Orang-orang ahli sihir mengatakan, dorang cubakan mentrik Nabi Musa. Wahai Musa, katanya, buatlah dulu, qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Sesungguhnya wahai Musa, pilihlah apakah kamu yang dulu membuat sesuatu ataupun kami yang dulu membuat sesuatu. Ni ahli sihir bersepakat. Maka kata Musa, qala bal alqu, kamu dulu yang lempar kamu punya magic. Maka apa yang mereka buat? Ni yang kita lihat dalam buku-buku, dalam televisyen. Dorang pun membuang dorang punya 2 perkara. Satu, dorang buang tongkat dorang. Yang kedua, dorang buang tali-tali dorang. Dorang umban ke depan Musa. Dan di sini para tamu Allah Azza wa Jal, di dalam kita ni membaca buku dalam televisyen, semua tongkat tani bertukar menjadi ular, kan? Sebenarnya ia bukan bertukar menjadi ular, seolah-olah seperti ular. Dan di sini para tamu Allah Azza wa Jalla, satu kalau orang ahli Darus Syifa di sini tahu ada satu ayat yang mengatakan qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr innallaha sayubtiluh innallaha sayubtiluh innallaha sayubtiluh innallaha la yuslihu amal al-mufsidin. Ini dibacakan kalau orang-orang yang terkena sihir, dipegang di sini ya, ataupun di belakangnya di tengah-tengah ni dibacakan. Kemudian ni yang kami dapat daripada 4 guru. Yang pertama ya Tuan Guru Datuk Ismail Kamus, Tuan Guru Harundin, Tuan Guru Ustaz Abu Qasim dan juga Ustaz Anwari, semua mengajarkan macam ni, pegang di belakang ni. Kemudian qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr innallaha sayubtiluh innallaha sayubtiluh innallaha sayubtiluh innallaha sayubtiluh. Tarik nafas. Kemudian hembus, tekan. Jangan tekan jatuh, tekan perlahan saja. Akan masuk ia punya kesan. Menjadi 100% menjadi. Mula-mula melihat Ustaz, wah, Ustaz regat Ustaz. Sekali dicuba punya benar. Yang hebat tu adalah bukannya tangan kita ni ayat Quran. Apa artinya? Allah tu akan mematahkan sihir-sihir. Jadinya bila mana mereka membalangkan tongkat dan juga talian ni menjadi benar seperti ular. Dan di sini para tamu Allah Azza wa Jal, apa yang berlaku? Fa'aujasa fi nafsi khifatan Musa. Dalam ayat ke-67, maka Nabi Musa AS merasa takut dalam hatinya. Ni, ketika mana orang melemparkan sihir ni, seolah-olah ia menjadi sihir. Sihir di sini sebagai sihir apa? Inilah sihir yang terkena kepada juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat mengatakan pernah satu ketika Nabi Muhammad kena sihir. Apa yang berlaku? Ini namanya sihir khayalan. Sihir khayalan. Dan sampai sekarang pun banyak orang banyak terkena. Contohnya saja yang orang kerasukan, kadang-kadang dia sendiri dalam bilik, tiba-tiba ia melihat ada orang. Ni sebetulnya kadang-kadang bukannya ada jelama, bukannya ada makhluk, tetapi ni yang kena hantar oleh bomoh-bomoh orang-orang yang jahat, menghantar sihir khayalan. Seolah-olah mata ketani itu kena main. Sebenarnya tidak. Kena main saja mata ketani itu. Jadinya para tamu Allah Azza wa Jalla, apa yang berlaku? Di sini Nabi Musa terkena Nabi sihir khayalan. Dan Nabi Muhammad SAW pernah terkena sekali sihir khayalan ini. Apa yang berlaku? Kan kita ni pernah bawakan kisah ni, bila mana Nabi Muhammad terkena sihir sekali, dan ia seolah-olah memikirkan bahawa ia pernah malam itu, bila mana ia bangun pagi, seolah-olah ia telah tidur bersama istrinya. Sebenarnya ia tidak menyentuh pun istrinya. Ni sihir yang kena bagi oleh seorang Yahudi kepada Nabi Muhammad SAW. Dan apa Allah katakan terus? Qulna la takhaf innaka antal a'la. Wahai Musa AS, janganlah kamu takut, sesungguhnya kamulah yang akan menang. Jadi apa yang berlaku para tamu Allah Azza wa Jalla? Pendekkan cerita. Di sini bila mana Nabi Allah Musa dibantu oleh Allah Azza wa Jalla, kata Allah, jangan kamu takut wahai Musa, sesungguhnya kamu akan menang. Maka Nabi Musa pun melontarkan ia punya tongkatnya. Dan minggu lepas, bila mana Allah menguji Nabi Musa AS, tongkat ini bukannya berubah seperti ular, tapi ia merupakan seperti ular. Di sini apa signifikannya para tamu Allah? Yang pertamanya, pada yang minggu lepas kita katakan, bila mana Allah uji mukjizat Nabi Musa, Allah akan memberitahu bahawa tongkat itu boleh, dengan izin Allah, ia boleh lembut seperti ular. Yang kali ini Nabi Musa pun terkejut para tamu Allah Azza wa Jalla, bila mana Nabi Musa melontarkan. Yang tadi Nabi Musa katakan ia takut pasal apa? Pasal dalam kepala Nabi Musa AS, sama apa yang akan aku buat, katanya,
Aku lemparkan tongkat ini seolah-olah ia akan menjadi ular. Now ia lemparkan tongkatnya, Allah tukarkan betul-betul menjadi ular, para tamu Allah. Ni dua situasi yang berbeza. Yang pertamanya bila mana berjumpa Allah, Allah hanya suruh lemparkan tongkatnya seolah-olah menjadi ular. Bila mana bertemu dengan ahli sihir, dilemparkan tongkatnya, now benar-benar menjadi ular. Dan apa yang hebatnya, tongkat yang menjadi ular ini dalam tafsir Ibn Katsir dan nas Quranul Karim katakan ia mengalahkan semua ular-ular ataupun tongkat-tongkat tali-tali yang disihir oleh para penyihir di sana. Dan macam mana dikatakan dalam tafsir Ibn Katsir, betul-betul ular itu semua memakan tongkat dan tali kepunyaan orang-orang ahli sihir. Dan di sanalah para tamu Allah Azza wa Jal, di sana ahli sihir ni para tamu Allah terus beriman kepada Allah Azza wa Jal. Mereka katakan yang tadi diorang excited, wahai Fir'aun, katanya, betullahkah kalau kami mengalahkan Musa ni, kami mendapat satu ganjaran yang besar. Now mereka melihat rupa-rupanya lebih hebat Nabi Musa daripada Fir'aun dan juga diorang ini. Apa dalam ayat ke-70? Fa'ulqiya saharatu sujjadan qalu amanna bi rabbi Harun wa Musa. Maka tukang-tukang sihir itu pun terus sujud kepada Allah Azza wa Jalla seraya berkata, kami telah percaya kepada Tuhannya Nabi Musa dan Tuhannya Nabi Harun alaihi salam. Dan di sini para tamu Allah Azza wa Jalla, kata dipendekkan, sebenarnya panjang lagi kisahnya ni. Ingat, bila mana orang-orang ahli sihir ni banyak beriman kepada Nabi Musa alaihi salam dan kepada Tuhan Nabi Musa iaitu Allah Azza wa Jalla, Firaun marah. Katanya, wahai ahli sihir, katanya, aku akan cabut dan potong tangan dan kaki kamu dan aku akan salib kamu, katanya. Maka ahli sihir ini katakan apa? Kami tidak kisah wahai Firaun, kami beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Dan di sini benar, ada setengah daripada mereka dengan kezaliman, kejahatan Firaun, mereka dibunuh oleh Firaun laknatullah. Jadinya di sini para tamu Allah Azza wa Jalla dikatakan, sebelum sampai kepada kisah laut terbelah tu, sebenarnya dalam surah Al-A'raf ni, kisah yang pertama tadi kita dikatakan ia berlawan dengan Nabi Musa dengan Firaun, tongkat yang dilempar menjadi ular. Dan juga macam mana lagi, mula-mula tu setengah daripada penyihir itu beriman kepada Nabi Musa, setengahnya mengatakan ini hanyalah sihir semata-mata, katanya. Nabi Musa pun, ni mukjizat yang kedua, Nabi Musa pun masukkan tangannya ke dalam bajunya, kemudian menampakkan kepada orang ahli sihir ini, terpancar cahaya yang amat kuat. Di sana dikatakan hampir kesemua ahli sihir ini beriman terus kepada Allah Azza wa Jalla. Dan di sini bukannya penghabisannya. Yang kita ni tahu mukjizat Nabi Musa AS adalah tongkat menjadi ular dan juga laut terbelah dua. Sebetulnya kisah tentang Nabi Musa dan Firaun ini amat panjang. Di antaranya dalam suratul A'raf ayat yang ke-133. Suratul A'raf ayat 133. Ada ayat yang berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ وَالْجَرَادَ وَالْقُمَّلَ وَالضَّفَادِعَ وَالدَّمُ آيَاتٍ مُفَصَّلَاتٍ فَاسْتَكْبَرُوا وَكَانُوا قَوْمًا مُجْرِمِينَ. Allah Azza wa Jalla telah hantarkan kepada kaum Nabi Musa alaihi salam, iaitu Firaun, taufan. Yang pertamanya taufan, yang keduanya belalang, yang keduanya kutu, yang ketiganya, yang keempatnya katak, yang kelimanya darah. 5. Yang tadi bercampur tadi itu adalah tentang tongkat. Tongkat menjadi ular. Ketujuh, tongkat ini memakan semua ular-ular. Ketujuh. Yang ke-8, mukjizat Nabi Musa dikatakan dalam Quran ialah tangannya menjadi putih. Yang ke-9, mukjizat Nabi Musa tentang Firaun, laut terbelah menjadi dua. Sebenarnya dalam tafsir mengatakan 9 mukjizat dan juga panjang cerita Nabi Musa dan juga Firaun ini. Selepas kisah tentang ular ini, di sinilah sebenarnya kenapa sampai setengah ulama mengatakan Firaun ini laknatullah. Firaun ini dilaknat oleh Allah Azza wa Jalla sebab ia bila mana mencabar Nabi Musa, maka Nabi Musa sahut cabarannya, kalah, masih lagi ia mencabar Nabi Musa sampai ke-9 kali, barulah ia meninggal dunia. Dan yang selepasnya tentang taufan,
Dalam suratul A'raf ayat ke-130 katakan Allah hantarkan kepada kaum Nabi Musa taufan. Taufan ni apa yang berlaku para tamu Allah? Nabi Musa selepas kisah tentang udara ni, Nabi Musa katakan, wahai Fir'aun, katanya, berimanlah kamu kepada Allah. Kenapa now Nabi Musa katakan, wahai Fir'aun, beriman kepada Allah? Yang tadi awal-awal katakan, wahai Musa, wahai Fir'aun, berikan kepadaku Bani Israel. Sudah mendapat Bani Israel ikut kepada Nabi Musa. Sekarang ia akan mendakwah Fir'aun. Cuma Fir'aun saja akan didakwahnya dan kucu-kuncunya. Apa katanya? Wahai Fir'aun, berimanlah kamu kepada Allah sebelum Allah turunkan bala kepada kamu. Ia melawan. Wahai Musa, katanya, kalau betul Tuhan kamu itu betul, turunkanlah bala kepada kami. Taufan. Apa taufan ini? Angin yang kuat dan hujan yang tanpa henti. Dikatakan melanda Mesir ketika itu teramat-amat teruk. Sehingga akan dikatakan, apa yang hebatnya? Ni scientifically yang hebatnya, yang baru-baru ini berlaku di Aceh. Bukan baru-baru ini, yang insiden tsunami. Apa yang berlaku? Ada satu bangunan yang anda terkacau. Apa yang anda terkacau? Masjid. Sebetulnya para tamu Allah, tengok hebatnya Quranul Karim. Perkara ini sudah berlaku pada zaman Nabi Musa AS. Yang kata ni, wow, Masya Allah, Masjid Indano, sebetulnya sudah berlaku pada zaman Nabi Musa AS. Apa yang berlaku ketika taufan? Ketika taufan melanda, bala menurunkan kepada Fir'aun, semua rumah hancur kecuali rumah-rumah Bani Israel yang beriman kepada Nabi Musa. Wallahil azim. Tengok, sebetulnya sudah berlaku pada zaman Nabi Musa. Dan kita ni baru-baru ni bila melihat, Masya Allah, kita katakan, sebetulnya Allah sudah katakan pada zaman Nabi Musa, sebelum datang zaman Nabi Muhammad SAW, Nabi Musa sudah berlaku. Apa yang berlaku? Taufan yang melanda ni, semua rumah yang kafir kepada Allah, syirik kepada Allah, semua hancur, kecuali rumah-rumah Bani Israel yang beriman kepada Allah Azza wa Jal. Dan ketika ini, bila mana sudah makin teruk, Fir'aun mengagal kepada Nabi Musa. Wahai Musa, katanya, engkau berdoalah kepada Tuhanmu, hentikanlah taufan ini, katanya, nescaya kami akan beriman kepadamu, wahai Musa. Maka apa kata Musa? Nabi Musa kan, Nabi Musa ni seorang hati yang lembut. Nabi Musa seorang hati yang lembut. Jadi apa yang berlaku? Nabi Musa pun berdoa kepada Allah, ya Allah, hentikanlah taufan ini, sesungguhnya mereka ingin beriman kepadamu, wahai Allah. Allah hentikan taufan. Dan bila mana berhenti taufan ini, rahmatnya Allah Azza wa Jal, tengok, pengasihnya Allah Azza wa Jal, bila mana hambanya mengangkat doa kepadanya, Allah berikan apa? Taufan berhenti dengan serta-merta, tumbuh-tumbuhan subur terus. Dengan mukjizat, dengan kelebihan Allah Azza wa Jal. Dengan mukjizatnya Nabi Musa berdoa kepada Allah, hentikanlah taufan ini, berhenti taufan, terus tumbuh pokok-pokok apa. Dan Fir'aun, kan Fir'aun ini kita tahu ia punya personality really sombong. Maka Fir'aun katakan kepada kuncu-kuncunya yang ketika itu, sudah tak ia kena bala, ia sombong lagi sekali para tamu Allah. Saat dalam ayat ke-133 mengatakan, maka mereka juga tetap berlaku sombong, takabur dan menjadi kaum yang durhaka. Even after 9 bala, ia masih sombong para tamu Allah. Sehingga kan ia mati, ia masih sombong. Macam mana kita akan ketahui macam mana sudah mati, ia masih sombong para tamu Allah. Apa yang berlaku para tamu Azza wa Jal? Tumbuh-tumbuhan dan subur. Apa kata Fir'aun kepada pengikutnya? Wahai pengikutku, katanya, tengok, katanya, dengan hanya kata-kataku kepada Musa, Musa pun turut taat kepada cakapku. Dan tengok, sebenarnya yang taufan turun itu bukanlah bala, katanya, tetapi nikmat. Dan sekiranya kalau aku tidak bercakap nikmat ini, katanya, kamu tidak akan mendapati, katanya, kamu tidak akan merasai. Sesungguhnya, katanya, kata Fir'aun, akulah Tuhan, katanya. Bongkaknya sombongnya Fir'aun. Salah satu, Nabi Musa pergi kepada Fir'aun lagi sekali. Wahai Musa, katanya, wahai Fir'aun, berimanlah kamu kepada Allah, kerana kamu telah sombong sebelum Allah turunkan bala kepada kamu, wahai Fir'aun. Maka kata Fir'aun, turunkanlah bala, katanya. Ia sombong. Maka yang kedua, apa yang berlaku? Turunlah serta mata. Dalam tafsir mengatakan satu persatu turun, tapi dalam tafsir yang lain katakan belalang, kutu dan juga katak turun serta merta membanjiri Mesir ketika itu. Dan yang kalau dalam bab taufan, dalam tafsir Ibn Katsir mengatakan, kalau taufan hanya kena kepada rumah-rumah orang yang syirik kepada Allah Azza wa Jal. Now, 3 binatang ini, belalang, kutu dan katak, macam mana Allah berikan kepada mereka? Ia turun kepada semua rumah, regardless ia beriman ataupun tidak beriman. Tetapi yang seksanya orang ketika itu yang syirik kepada Allah,
Macam mana Allah jadikan bala ni kepada mereka? Allah jadikan bala setiap kali mereka hendak membuka mulut, katak dan belalang ni akan masuk ke dalam mulut mereka, para tamu Allah. Tengok kalau Allah turunkan bala sedikit, tapi seksanya wal'iyadu billah. Ni orang-orang yang sombong, para tamu Allah Azza wa Jalla. Allah berikan nikmat, kita ni boleh aplikasikan kepada diri kita ni. Allah berikan nikmat, kita ni buat dosa, dan ada apa-apa. Artinya apa? Dalam otak kita ni, dapat Allah tu maha pengampun, maha pemaaf. Kata ni buat lagi dosa, indah lagi kena bala, kata ni lawan lagi Allah. Tengok para tamu Allah, Allah tu memang maha rahmatnya luas, tetapi ingat, innallaha syadidul iqab. Sesungguhnya dahsyatnya azab Allah itu teramat-amat pedih, para tamu Allah. Satu orang alim, beza awam dan orang alim, regardless kata ni yang selalu ke masjid apa, kata ni akan ada dua ayat. Ni anda selalu sebut untuk diri anda juga. Orang-orang yang suka buat maksiat, mereka akan katakan dalam minda mereka, innallaha ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah itu maha pengampun dan juga luas rahmatnya. Tetapi orang yang alim, dua keadaan. Seorang hamba yang biasa, tapi dua keadaan. Selalu datang ke masjid, selalu datang masjid kuliah, masjid ilmu apa, dia selalu buat maksiat. Dia katakan, apa katanya, aku orang yang masjid, aku suruh sembahyang 5 waktu, selalu buat sedekah apa, tapi buat maksiat in the same time. Dia katakan, innallaha ghafurur rahim. Allah tu maha pengampun. La, orang alim ulama, satu formula dalam otak mereka, ya Allah, innallaha syadidul iqab. Sesungguhnya azab Allah itu teramat-amat pedih, para tamu Allah. Ni bezanya orang yang beriman dan orang Islam. Orang Islam memikirkan innallaha ghafurur rahim, orang beriman innallaha syadidul iqab. Satu orang takut untuk berbuat maksiat, para tamu Allah Azza wa Jalla. Dan balik kepada kisah kita ni tadi, seasal si orang membuka mulut, akan masuk semua belalang ani, dan mereka ni mengadu kepada Firaun. Wahai Firaun, katanya, macam mana akan hidup, katanya, asal saja kami keluar rumah dan membuka mulut, katak dan belalang ni akan masuk ke dalam mulut kami, katanya. Maka Firaun pun menggagah balik kepada Musa. Wahai Musa, katanya, berdoalah kamu kepada Tuhanmu. Sesungguhnya kali ini, wahai Musa, katanya, kami akan taat kepadamu, wahai Musa. Kami akan beriman kepada Tuhanmu. Maka Nabi Musa dengan hati yang lembut mengatakan, baiklah. Firaun katanya, ia pun berdoa kepada Allah, ya Allah, hentikanlah azabmu ini, ya Allah, ujianmu ini. Sesungguhnya mereka ingin bertaubat kepadamu, ya Allah. Allah kabulkan. Allah kabulkan. Dan bila mana semua hilang ini, Firaun katakan kepada pengikutnya, tengok, katanya, ia kalah lagi ya. Sesungguhnya akulah Tuhan yang sebenar, katanya. Angkuhnya Firaun, sombongnya Firaun. Dan kalian ni, para tamu Allah, mereka ternanti-nanti pengikutnya ni sudah akan beriman. Mereka takut kepada tiba-tiba suasana di Mesir tentram. Suasana di Mesir tentram. Mereka pun katakan, betullah, katanya, wahai Firaun, kata Firaun ini, ia adalah Tuhan, katanya. Dan pada surah Araf 133, mukjizat yang terakhir adalah katakan darah. Macam mana darah, para tamu Allah? Pada zaman Nabi Musa AS, satu sumber air yang hanya ada ketika itu adalah daripada mana? Sungai Nil. Daripada Sungai Nil. Bila mana orang sudah tentram ketika itu, katakan, betullah wahai pengikut, katanya, Firaunlah Tuhan, katanya. Pada keesokan harinya, mereka merasakan tentram. Mereka pun pergi ke Sungai Nil. Pergi ke Sungai Nil. Ini orang-orang Firaun, dan sebelah ini orang-orang Nabi Musa AS yang beriman kepada Allah, derang indah. Mereka pun mengambil, apa tu namanya, menyiut. Tahu menyiut bahasa Brunei, Syekh? Tahu menyiut? Apa menyiut tadi standardnya? Menyidok bukan bahasa Brunei kan? Jadi Allah pilih. Apa tu? Menggayung, faham? Ambil gayung, kira menggayung. Dan tiba-tiba, para tamu Allah, dua keadaan yang berbeza. Orang-orang yang syirik kepada Allah, orang-orang Fir'aun, mengangkat, selepas mengangkat, yang dorang lihat apa? Dalamnya semua darah. Sungai Nil ketika itu bersih, dorang angkat, yang dorang angkat ini semua bertukar menjadi darah. Dorang lihat ke kanan, orang-orang Nabi Musa AS, sama masih ia punya air yang bersih. Mereka menjadi pening, para tamu Allah. Dan ketika inilah, bila mana mereka mengadu kepada Fir'aun, wahai Fir'aun, katanya, kenapa yang kami ambil daripada Sungai Nil bertukar menjadi darah, sedangkan orang lain bertukar menjadi seperti biasa, katanya. Orang-orang pengikutnya sudah
lari imannya, mau beriman kepada Nabi Musa. Di sinilah apa yang berlaku para tamu Allah. Sebelum kita menghabiskan, ada sikit. Allah menurunkan wahyu kepada Nabi Musa. Wahai Musa, katanya, ambillah orang-orang Bani Israelmu itu dan larilah kamu pada malam hari. Larilah kamu pada malam hari. Nabi Musa yang beriman kepada Allah, dia memikirkan tentang ini. Yang Fir'aun sudah stres ketika itu, bermacam bala turun. Dia pun sebenarnya membuat satu plan untuk membunuh Nabi Musa ni. Dan ia katakan, kita ni serang kepada perkampungan Nabi Musa ni pada waktu malam. Dan Allah sudah turunkan wahyu kepada Nabi Musa, wahai Musa, beritahulah kepada kaum-kaummu supaya pergi ke tempat lain. Nabi Musa pun membawa kaum-kaumnya pergi ke tempat lain pada malam itu. Dan dikatakan pada keesokan harinya pada waktu subuh, sampailah mereka ini ke laut. Dan ada lagi tempat yang lain. Di sinilah cerita yang famous para tamu Allah. Allah turunkan wahyu kepadanya. Ni sebelum mereka, bila mana mereka sampai kepada tempat laut itu, orang mereka ni melihat daripada jauh, Fir'aun sudah memubut orang. Setengah daripada mereka sudah sangsi imannya. Wahai Musa, katanya, engkau katakan kita ni akan selamat dan kita ni tidak akan apa-apa. Tengok wahai Musa, katanya, di belakang ada Fir'aun yang hendak membunuh kami dan tidak ada jalan lagi kecuali laut, katanya. Maka apa kata Fir'aun? Jangan kamu takut, sesungguhnya Allah bersama kita ni. Dan turunlah wahyu turunlah wahyu menyuruh Nabi Musa AS mengatukkan ia punya tongkat. Mengandungkan ia punya tongkat ini, dan Nabi Musa pun mengandungkan tongkatnya, dan terbelah dualah ia punya laut ini. Dan Nabi Musa dan ia punya kaum jalan ke dalam laut ini dengan secepatnya para tamu Allah. Dengan mukjizatnya ketika itu, sikit lagi, dengan secepatnya sampai di penghujungnya, Fir'aun yang ketika itu baru sampai terkejut. Katanya, macam mana mereka boleh sampai sedangkan tadi kita ni amat hampir. Dan di sini para tamu Allah, kata Fir'aun, wahai kaumku, janganlah kamu, katanya. Fir'aun sudah takut ini tutup. Maka kata kaumnya, wahai Fir'aun, jikalau engkau adalah Tuhan yang benar, katanya, janganlah kamu dulu yang di hadapan, biar kami yang di belakang. Semua takut. Now para tamu Allah, Fir'aun yang dengan ego yang terlampau tinggi, ia pun berjalan. Dan di tengah-tengah laut, apa katanya? Ia masih sombong para tamu Allah. Tengok, katanya, tidak ada apa-apa, laut masih terbelah, laut hormatkan aku, katanya, dan akulah Tuhan sebenar. Bila mana ia katakan aku Tuhan sebenar, maka air ini pun menutup ia dan matilah ia di sana. Now, questionnya yang orang kafir selalu question kata ni, yang selalu attack kata ni. Katanya, kalau benar katanya Fir'aun itu yang dilaknat oleh Allah, kenapa jasadnya terjaga? Kenapa jasadnya tidak mamah? Reput dimakan air ataupun kena oleh tanah. Orang kafir katakan tu tandanya Nabi kamu itu, katanya, Nabi kamu dada pun katanya terjaga ia punya tubuh badannya. Orang kan ke Madinah pun dia boleh melihat. Fir'aun katanya selepas beribu tahun orang boleh mencari ia punya jasad, katanya, dan utuh, katanya. Now para tamu Allah, sebenarnya ada dalam ayat Quranul Karim katakan jasad Fir'aun ini akan kekal cuma tu. Allah sudah perintahkan. Apa hikmahnya? Hikmahnya lah untuk mengatakan bahawa benar terjadi kisah Fir'aun, sekiranya di mamah bumi ia punya jasad. Dan secara orang kafir mengatakan cerita kita ni adalah cerita dongeng. Dan ingat, ni kontroversial dia di kalangan ulama. Sebelum Fir'aun kena bumi, apa yang berlaku? Dengan angkuhnya, dengan egonya, sebelum ia kena oleh air itu, ia mengatakan satu ayat. Apa yang dilafazkannya? Apa lafazkannya? Yang katakan la ilaha illallah. Riwayat yang sahih yang katakan la ilaha illallah. Para ulama berbelah pendapat. Katanya dengan mengikut hadis Nabi Muhammad SAW, man akhir kalamuhu la ilaha illallah dakhala al-jannah. Barang siapa akhir kalamnya sebelum dia meninggal dunia la ilaha illallah, akan masuk syurga, kata Nabi Muhammad SAW. Para alim ulama mengatakan dengan ini Fir'aun masuk syurga. Tetapi yang kata ni pegang para tamu Allah, ketika itu Nabi Musa dengan terlalu angkuh,
di sakaratul maut dan ia punya tulisan di sini yang mengatakan la ilaha illallah, adapun keislamannya dan imannya tidak diakui. Pasal apa? Ni para alim ulama katakan bila mana ia katakan la ilaha illallah, ia mengetahui bahawa di hatinya niatnya tu bila mana aku mati, aku tahu orang sudah mengetahui aku masuk Islam dan aku akan disanjung katanya. Masih lagi sombong para tamu Allah bila mana ia akan sakaratul maut. Tengok betapa satu personality Fir'aun yang benar-benar akan ditekankan ialah teramat-amat sombong. Dan di sini ulama beberapa pendapat mengatakan ada yang dimaafkan, ada yang tidak dimaafkan. Dan apa yang kami pegang dan apa yang kami pelajari, ni apa yang kami pelajari daripada masyayikh, pada guru-guru kami, adapun la ilaha illallahnya tidak dikira. Ada yang mengatakan dikira. Siapa yang ambil dikira tu dengan hujahnya, tapi kami apa yang kami ambil daripada guru-guru kami dan kitab-kitab yang banyak katakan la ilaha illallahnya tidak dikira para tamu Allah Azza wa Jalla. Dan insya-Allah pada minggu hadapan kita ini akan sambung lagi sedikit tentang kisah Nabi Musa. Musa bertemu dengan Musa. Awal saya punya topik Syekh. Nabi Musa bertemu dengan Musa. Siapakah Musa yang seterusnya ni? Dan kita nantikan pada minggu hadapan insya-Allah. Barakallahu fikum. Dan insya-Allah para tamu Allah, malam ni insya-Allah biar Syekh Imam tadi yang imamkan, suara anda pun sakit sudah. Bacaannya pun masya-Allah. Ini qari ni sebenarnya anda pernah ambil satu skim Quran semaya tahun 2002. Nah, 2002 satu skim belajar lagu Quran biar ya imam malam ni insya-Allah. Dan insya-Allah para tamu Allah, ingat start esok hari para belianya di Unisa akan ada apa namanya itu? Awakening Ummah. Apa tu? Islamic Week lah, Minggu Islam. Jadi sama-sama datang. Ngamah Najibah? Awakening Ummah. Jadinya ia punya ketua tu nah ini belakang tu, kalau anda tanya-tanya punya detail arahnya Najib sama nama kami yang besar ban putih, jubah putih. Start esok sampai hari Ahad. Sampai hari Ahad insya-Allah. Dan para belianya ada rancangan dia Nisa membuat dai muda. Kayum ikut dai muda. Ia punya program macam pencetus ummah, tapi ini imam muda. InsyaAllah anda akan tarik beberapa belia di sini untuk ikut, di antaranya antum Syekh. Jadi insyaAllah kita ni berjumpa lagi pada minggu hadapan. Bersilakan datang ke Nisa. Jazakumullah khair, jazakumullah barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.